Bon, kel vídiu li, kel vídiu li é un pididu di sukoru, purke N sai pa N ben Son Visenti, pa ben ajuda, i nes mumentu N ka sa konsigi sai di Son Visenti, ok? Nhos partilha kel vídiu li pa txiga na tudu algen. Pamodi situason di transporti na nos téra. Ami N ka sabe kuzê ki N ta faze, N ka sabe kuzê ki N ta fala, pamodi si N fala mal di mpd, N sa benefisia paicv, si N fala mal di paicv, N ta benefisia mpd. Ami N ka sta li pa N pâpia di mpd ô di paicv, ami N sta li pa N pâpia pa nhos para di abuzu. na kel tera li. Un gaju sta dentu di Son Visenti, ka ta konsigi sai di Son Visenti. Pa N sai di Son Visenti, N ten ki sai di barku. Pora, si ten barku pa praia, nhos ranja-m barku pa praia. N ta bai na barku, ok? N tinha ki ba panhaba voo pa Merka pa sugunda-fera, pa N sta na Merka, pamodi N opera dedu, N opera dedu. N ka ta konsigi bai praia. Ô ki N djobe otu pasaji pa sai di Son Visenti, é monti dinheru, é 3, 4 mil dóla. N ten ki ba praia. N ka ta konsigi ba praia pamodi ka ten avion. Ka ten avion pa bu ba praia. I tudu algen ki bu pidi ajuda, ningen ka ta pode djuda-u. Ningen ka ta djuda-u. Ningen ka ta djuda-m, ma ningen. N sta li desdi simana pasadu ta djobe un voo pa praia, pa N ba praia, ke pa panha voo pa N ba Merka, N ka ta konsigi. N ten ki ba praia, fitxa kontentor, manda kontentor pa Son Visenti. N ka ta konsigi. Pamodi ka ten un avion pa sai di li pa ba pa praia. Tudu es dia es ta da diskulpa ma avion dja straga. Si ten barku ki sta ba praia, nhos da-m buleia, N ta bai na barku. Si ten barku ki sta ba praia, nhos da-m buleia pa N ba praia. Nhos ten ki ntende, é sirurjia ki N tene na mô. Pora, propi. N djobe voo di TAP pa N sai di Son Visenti, bu ka ta konsigi. So 4, 5 mil dóla. Kes merdas pulítikus, es ka so pa algen tra fotu ku es, pa es parse. Gustu manda na rekadu pa e ba parse na nha kusta. Kel otu ministru Elísio manda rekadu pa e parse na nha kusta. Francisco dja manda rekadu pa parse na nha kusta. Tudu merda pulítiku kre parse na nha kusta. Puta ki pari! Mi N kre un un transporti pa N sai di li porra! Puta ki pari! Pa nhos ben tra fotu ku Seba, nhos tudu kre parse. Pa Seba fala di nhos, nhos tudu kre. Barda merda! Ki txiga Merka N ta da nhos. O ki txiga na Merka. I kel pulítiku ki pidi dinheru, o ki ma Merka N sa fla. Pulítiku ki pidi dinheru, N sa ba Merka N sa fla. Barda merdas. Ken pede N ka PSV. N ka ta djunta ku nhos. Nhos ka pode kunpra-m. Mi ka ten presu. Mi ka galinha, N ka patu. Pora. Gajo ta ben luta li, un gajo ta fika li sin, ka, ka ta konsigi sai di li. Puta ki pari, man. Porra. Tudo, tudo político é igual, tudo, tudo. Tudo. Ka sa ben koba MPD pa N pui PSV la di riba no. Tudo é igual. Pa ka txiga perto mi. Si kre es ka dexa-m bai, N ta bai di barku. N ta bai di barku. Si ten algen ki sabe di barku pa da-m fala. N ta bai di barku. Ka ten transporti nen marítimu pa traze kontentoris di praia pa li. Ka ten un spedienti pa bu da li. Dona Tututa ta sai. Ta sai 9 ora. Ok. Ok. N ta ba informa si Dona Tututa ta sai 9 ora. Sta ruspeta. Para di show, bu bai pamo bu kre. Ya, nhos pode manda-m boka. Nhos pode manda-m boka. Nhos ta fika ta fla ma mai mei di sentru. Ô mei di sentru, nen liga es ka ten. Mei di sentru, ki é midjor klinika di Sonsente, nen liga es ka ten, nen liga pa es liga algen mau es ka ten. Nen liga. É kuzê ki es pô na dedu li, odja. Nen liga es ka ten, odja. Nen liga. Nhos sa ta oja liga li? Kel-li ki é liga ki es pô la na mei di sentru. N sa ba Merka, N sa manda ospital un munti di kes liga di Merka li. Ok? Ramedis di Merka, tudu N sa manda Son Visenti. N sa manda Son Visenti kuzas novus, liga pa algen ki da pankada, pa ramedi, pa tudu. Kel liga li é kel ki N ben di Merka, ma es pega-m liga li, es ben pô-m kel liga di Kabu Verdi li, odja. Es ben pô-m munti kuza li. Porra. Usados, mano. Ó mos, ten un ministru ki dja N pidi ajuda pa djuda-m. Ministru sta désdi onti ta tenta, nen ministru es ka ta ruspeta, nen ministru es ka ta es ka ta da-l un respósta. N sta désdi onti ta spera, ta spera, ta spera, nada. Nada. Pa nun pulítiku ka txiga pertu mi, ah. Pa nun pulítiku ka txiga pertu mi, ah. N ka kre. Pa nun pulítiku ka txiga pertu mi. N ka kre. Nhos ka pode kunpra-m. Ok? Ami nhos ka pode kunpra-m. Ami N ka, ami N ka kes fulanu ki ta faze live ki nhos ta kunpra ku poku, nau. Ami nhos ka pode kunpra-m. Ami nhos ka pode kunpra-m. Ok? Ami N ka meste txon, ami N ka meste kaza, ami N ka meste festival, ami N ka meste festa na Kau Verdi, ami N ka meste nada di nhos. Ami nhos ka pode kunpra-m. Ok? Ami nhos ka ta kunpra-m. Xa N aviza nhos. Porra. Usados, mano. Porra. I i povu, povu. Ami si kre-s mata-m, pora. Mi mi sta preokupadu ku algen kusa? Mi si kre-s mata-m, e, pora. Mi si kre-s mata-m li Kau Verdi li, tu mori ka dja matadu un monti? Pora, ka un monti ki dja matadu. Mi si kre-s mata-m, pora. Si mori kuze ki ten? Puta ki pari, mo ka mai. Mi si kre-s mata-m li Kabu Verdi, N sta li oteroril. Si es ta manda algen pa ben mata-m, es mata-m. Moka mai puta ki pari. Pora. Si pa matan, es matan. Pora. Dja mi fi 40 anu. Mi nha mai dja mori. Mi ka ten más nada faze na mundu nou. Mi nha mai dja mori. Mi ka ten más amor pa vida nou. Puta ki pari, man. Ago, si matadu. Ta sabe, ten ki sabedu ken ki matan. Ten ki sabedu ken ki matan. Si matadu ta sabedu. Filhas da puta. Ka kre. Porra. N ka pidi nhos patrosíniu, N ka pidi nhos pasaji di grasa, no. É pa N paga. Ku nha dinheru. Merda. N ta viaja tudu dia ku nha dinheru. Es ten voo so pa ses gentis. Es ka ta ranja-m lugar. Pora. Es ten voo pa ken ki es kre. Es ka ta ranja-m lugar. Pora, ka xuxader. Nhas fidju ta erda. Kel ki sta na banku, nhas fidju ta fika ku el. Si es mata-m, kel ki sta na banku ta fika pa nhas fidju. Dja txiga nhas fidju vive. É pa N fla nhos ma ten pesoas ki amiasa-m déntu Son Visenti? É pa N fla nhos ma ten algen ki amiasa-m déntu Son Visenti? Ma N tevi ki faze nhas kontaktu, ma nen pulísia N ka bai. Nhos sabe ma N amiasadu déntu Son Visenti? N amiasadu na WhatsApp, N amasiadu na email, ma é ka pamodi kel-la ki N sta sai di Son Visenti nau. N ten ki ba praia manda un kontentor, N ten ki txeka nha dedu, N ten ki volta pa Merka. N ten nhas fidju pa N odja, pa N kuida, pa skola ki sta kumesa. N ten ki manda kontentor pa li, N ten ki rezolve prubléma di kontentoris ki sta la Merka ki sta ben. Dja N tene ekipa montadu li, prontu pa resebe. É pa N fla nhos ma N amiasadu? Ah! É pa N pui nhos tudu print li, tudu audiu? Pora! Sta desdi onti dentu di otel. Pora! Da pa pulítikus ben pidi dinheru. Mas kudadu ku mi, ah! Da merdas. Ka sa kalma nada, mo. Ka sa kalma nada. Ka sa kalma di nada. Ka ta kalma di nada. Porra. Kenha indignason ki sa ta kontise li é, é pa povu. Povu ta kontise mesmu kusa ku povu tudu dia. É viajen pa Fogo kanseladu, é viajen pa São Vicente kanseladu, é munti viajen dentu Cabo Verde kanseladu. Porra. Tudu dia N ta odja pesoas ta ta riklama na Facebook, mas N ka sa kantanu, pesoas ta riklama, voo kanseladu, voo kanseladu, ka ten avion, ka ten avion, bu ta paga pasajen ô ku bai, ka ten lugar pa bo. Porra, é ka so mi nau, é tudu algen ta pasa pa kel mesmu kuza li dentu Kabu Verdi. Porra. Tudu algen. Karma di merda. Es tudu to nha live, tudu político to nha live. Tudu político sto nha live. Porra, nhos ta odja Alex Evra, Alex Evra é kenha? Alex Evra é ratxa kadera. Alex Evra ten algun audiência na Cabo Verde? Audiência di homi ta faze GoFundMe ta dadu 400 dólar? Kel palermon di merda la. Salete Monteiro, é kel-la ki N sa ta fla-u. É ka sô mi nau. É prubléma di nos tudu. Ami N sa ta pâpia pa nhos tudu ki sa ta pasa pa mésmu situason. Mesmu situason, mesmu situason, mesmu situason. Porra, un país ka pode kunpra avion? Mo ki un país ka pode kunpra avion? Porra, nos é ki país nton? Nos é país ou nos é ratxa kadera ki nu ka pode ten avion? Porra. Não, mi ka porta ku nada, mo. Minha mãe dja Nhos intende, minha mãe dja more. Ami ka ten mais nada faze na kel mundu li. A minha mãe dja more. Nha mãe, ki é nha vida, ki é nha mundu, more. Ami ka ten mais nada faze na kel vida li. Ami ka porta ku mais nada, yo. Ami ta nxinha nha mãe more. Ami ka ten amor a vida, no. Mi ka porta ku mais nada, no. Nha mãe, nha mundu more. Ka nporta ku más nada nau. Si nha mãe nporta ku algun kuza. Porra, tudu dia bu ta ba kaza di algen, pesoas pobri, pesoas ka ten kondisons. Guvernu ta djobe so pa un, otus ka ta djobedu. Pesoas dentu Sonsente ta vive na un kondisons di mizéria. Ilha ta faze munti dinheru ku turista, munti dinheru na festival. Bu ta bai munti kaza, bu ta atxa pesoas sen kondisons. Pora, nhos ka ten noson di abuzu ki povu ta pasa dentu kel tera li. Ningen ka kre gera ku guvernu, ningen ka kre problema ku guvernu. Pesoas vota na guvernu, pesoas kre pa guvernu txiga na es, pa sai di frenti di tilivizon, pa sai di ar kondisionadu, pa trabadja, pa trabadja, pa nu poi kuzas ikilibradu. Nu kre ikilibra kuza, nu ka kre pa pa uns fika riku, otus fika na mizeria, no. Nu kre pa fika ikilibradu, pa tudu algen ten vida vida igual. Ami N ka ta koba guvernu. Ami N ka ta koba guvernu. Ami N kre pa tudu pa algen vive ikilibradu. Un algen ka pode sa ganha 600 kontu pa kel otu sa ganha 11 kontu. Pora, pamodi? Pesoas ku saláriu di 500 kontu, 800 kontu, 700 kontu. Otu ku monti fidju ta ganha 11 kontu. Pora, N ta ben kuartu di otel pa N ben diskansa, N ta atxa un kuar, un, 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 un karta di un sinhora, N ka resebe ninhun ajuda, N precisa di ajuda. Povu sta dizisperadu, ajuda ka ta txiga, barkus ka ta txiga, kontentores ka ta txiga, pamodi transporti ka ten. Undi dinheru 10 milhon ka ta txiga. Povu precisa di ajuda. Pa tudu algen ki toma GoFundMe, pa tudu algen, pa ben, pa ben, pa ben djuda. Nhos ka ben poi responsabilidadi riba seba, barda merda. Ah! Mi ka presidenti di kamara, mi ka guvernu, mi ka kre ser nada. Pa ben djuda povu, pa ben djuda Son Vicente, i dipos di Son Vicente, pa djuda Santo Anton, pa djuda otu ilha. Presidenti di Kâmara di Praia ta manda 30 koltxon pa Santo Anton, pa Son Visenti, pa pa San Niklou. Mo ki bo un presidenti di Kâmara bu ta manda 30 koltxon pa 3 ilha? 30 koltxon é kuzê? Pa nhos ben tenta parse pa faze kanpanha? 30 koltxon? Kel-li é kon vergonha. Vergonha pa tudu ladu. 30 koltxon é ka xuxadera. Un kamara munisipal. Pora, nhos ta pega artista, nhos ta da 30 mil euro pa subi palku pa ba kanta Oi amor, ami N ta amau, ami N sta dodu na bo Oi amor, N ta 30 mil euro, 20 mil euro, 25 mil euro Ô malai, 100 mil euro Pesoas li ka ten kou deta, ka ten kou kume. Nhos ta kaba ku dinheru di, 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 di país. Pamodi nhos é mau. Nhos é mau. Tudu polítikus. Maldadi ki nhos ta faze-l. Nhos ka ten fidju. Nhos fidju ka sa kume. Nhos mudjer ka sa kume. Nhos família ka sa kume. I povu? I povu di Pedra Rolada, di Ribeirinha. di otu zonas. Nhos sai di ar kondisionadu, nu bai na dia dia. Ka nhos ben so pa nhos tra fotu, pa nhos faze postajen em português não. Porra! Ami N sta li São Vicente. Mi N dadu 100 e tal mil, N sta li. Pa governo ben, pa ben, pa ben, pa ben, pa nu ben tudu pa djunta mo, pa tudu pa trabadja. Ulisses. Ulisses kre ben trabadja, nu ben trabadja. Francisco kre ben djuda, nu ben djuda. Pabia? Gosi é ka partidu ki sta en jogu nau. É vida di pesoas, é situason di pesoas. N ta bai pa un zona pa bai ntrega 10 koltxon. Kuantu más N anda la, N ka ka djuda tudu algen. Bu ta fika dentu Son Visenti, bu ta djuda duranti un simana. É sima ki bu ka djuda ningen, pamodi tudu dia N ta oia vídius. Ta parse sima ki mi nada N ka sa ta faze, mas ami N sa ta trabadja tudu dia, ami N sa ta da tudu dia. Mesmu asin, nu ka ta konsigi. Bu ka ta konsigi. Nu meste ajuda di kanbra, di kanbra di praia, di kanbra di fogu, di kanbra di brava, di kanbra di tudu kou. Tudu dinheru, tudu kanbra pa ben pa djuda Son Visenti, dipôs pa djuda Santu Anton, pa djuda San Nicolau, Sal Boa Vista, nos tudu pa kansela tudu festival. Merdas. Pa ben. Pa ningen ka fla nada. Nhos kre matan, N sta li Oril, Hotel Oril. Nhos pega nhos matan. Nhos pega nhos matan dentu Cabo Verde li. Puta ki pari, man. Situason revoltanti ki bu ta atxa mo ki é posivel na sékulu 21 pesoas ta vive na kel na kel kondisons li. Tudu guvernu, kel di di antis, kel dipôs, tudu, MPD, PSV, sima sta. Pa nu kumesa pensa na povu. Pa nu rezolve problema di povu. Pa tra dinheru di banku. Dinheru ka ten nada ki faze na banku. Pa tra dinheru di banku. Pa nu inprega na pesoas. Pa tra dinheru di banku. Pa nu rezolve vida di pesoas. Pa tudu fika ekilibradu. Sima Suésia. Na Suésia, tudu algen é igual. Na Islândia, tudu algen é igual. Pora, nos nu ten ki fika li un monti riku dentu Kau Verdi, otu pobri. Pa ben, pa ben, pa ben. Nos tera, ka nu diskuti ku ningen, nos tera é pobri. Ok? Ka nu diskuti ku ningen. Kabu Verdi ka ta manda na nada. Nu ka ta manda na nada. Nos nada nu ka ten. Nos é só boka ki nu ten. Nos nada nu ka ten. Nhos ka ben dexa responsabilidadi riba Seba? Ah, dipôs pa Seba ben matadu? Ah, nu mata Seba pamodi Seba dadu 100 mil dóla. N dadu 100 mil dóla, má mi N sta li. N sta li ta fé kónpra tudu dia. N sta li Son Visenti. Ah, munti otus toma dinheru, ma ka ben. Ami N sta li. N ka sta ngana ningen, no. Si N staba na algun kuza di eradu, rapaz di Son Visenti ta pegaba ta inforkaba mi. Ma rapaz di Son Visenti ta sta li tudu dia djuntu ku mi, ta da riba, ta da baxu, ta faze kónpra. Mi N sta li, N ka bai nun kou no. Tudu dinheru sta na kel tilifoni li. Nho ben nhos maran, nhos tra tudu dinheru, nu trabadja. Nho ben djuda-m trabadja. Nho ben, nhos ta odja tudu dinheru ki entra, tudu ki sai. Nho ben, nho ben trabadja. N sta meste ajuda pa sai di ar kondisionadu, pa sai di frenti tilivizon, pa sai di sufá, pa ben subi montanha. É ka pa subi montanha só na ténpu di, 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 di kanpanha, nau. Pabia N ka krê géra, N ka krê géra ku ningen, N ka krê koba ningen. N krê trabadja, N krê rezultadu agóra. Si festival kanseladu, undi dinheru di festival? Si festival kanseladu, undi dinheru di festival? Undi dinheru di Omalai? Kel dinheru ki nhos ta daba Omalai, undi el? Nu kunpra-l tudu en koltxon. Ah, nhos ten ki spera so pa imigranti. Imigranti ki ta djuda povu, imigranti ki ta manda ajuda. Kel mesmu imigranti ki o ki manda karu, nhos ta pega, nhos ta poi dispaxu riba kabesa. Pamodi, man? Pamodi? Kel imigranti ki ta faze GoFundMe, ki ta da dinheru, ki o ki ben Kabu Verdi, N ta ben pasa na nha Range Rover, nhos ta toma nha karu, nhos ta prende, nhos ta toma nha karu, pulísia ta abuza di imigranti, pulísia ta dia imigranti ku po. Pamodi, man? Ami N ka kre géra ku nhos. Ami N kre sorrizu na rostu di povu. Guvernu ten ki ser amigu di povu. Guvernu ten ki ser parseru di povu. Povu vota na bo. Povu ten adimirason pa bo. Ben, povu precisa di bo. Simples. Povu precisa pa txiga perto del. Povu kunfia na bo ma bo bu ta resolvel tudu se problema. Governo é esperança di povu. Governo, no, nu ka sa revolta kontra governo. Nu ka sa ku violência, nu ka sa faze manifestason. Nu sa bai na diálogo. Nu precisa di nhos apoio. Simples. Algen, salárius ka pode sta, diputadu se saláriu ta ba 200, 300 kontu. Pa profesor sa ta ganha kel saláriu ki profesor sa ta ganha. Pa pulísia sa ganha kel saláriu ki pulísia sa ganha. Ka ta pode nen kóre tras di bandidu pamodi es ta ganha poku. Profesoris, médikus. Gari, kes ki ta vari rua, pexeras, nu djunta mô, nu djunta mô pa nu poi vida di kabuverdianu fika ikilibradu. Un ka pode ten 100 milhons pa kel otu ten 1 milhon, no! Si un ten 100, kel otu pelu menu pa ten 60, 70. Nu tenta ikilibra rendimentu. Nu baxa salárius di un di kes más riku, nu subi saláriu di kes más pobri. Mo ku un algen ta konsigi vive nun país ku saláriu di 13 mil ô 15 mil? El ten ki paga renda, el ten ki kume. Pesoas ta ba faze kaza na rubera. Si bo bu ta oferese pesoas un saláriu di 11 mil ku 12 mil, mo ki kel pesoa ta konsigi pisa dinheru na banku pa faze kaza? Mo ki kel pesoa ta kunpra un txon? Nu ten ki fasilita. Mas kel-li é ka eru di MPD ô di PSV. É tudu partidu. É interesi di nhos, primeru interesi di nhos família, interesi di partidu, dipôs é Kabu Verdi. Bu ta atxa 50 pur sentu di algen ki sa ta ten benefísiu di pulítiku, el ta toma konta pa kel partidu. Bu ta atxa kel otu ki sa ta ten se, sa ganha se dinheru, ta toma konta pa kel otu partidu. I populason koitadu ta pasa mal ta sufri. Pamodi man? Pamodi? Pamodi? Pamodi ki un algen ten ki ganha 300, 400 kontu? Pamodi ki un algen ten ki ten 30 sapatu, kel otu ka ten un sapatu? Pa ekilibra! Pa ekilibra kuzas. Pa ikilibra. I nhos ruspeta imigranti. Imigranti ki kre invisti na Kabu Verdi, nhos para di atrapadja imigrantis. Ok? Si nhos kre mata-m, nhos pode mata-m. Si nhos kre prende-m, nhos prende-m. Nhos kre mata-m, nhos ben mata-m. N sta li oril. Nhos ben li ku tropa, nhos mata-m. Dja N kansa. Se é pa vive ta odja algen ta sufri, dja N kansa. Mi N ka pode fla ma mi é filís. Mi N ka pode sai di li kontenti pa N dexa kes pesoas li ta precisa di ajuda. N ka pode. N tene monti dinheru, nhos ben trabadja ku mi. Pa ningen ka pidi-m dinheru, nhos pidi-m material. Si kanbra kre material, N ta da-l material. Si kanbra di Sonsente kre material pa konstrui kaza, N ta kunpra material N ta da nhos. Si nhos kre material, nhos ben toma na mi. Dinheru N ka sta da nhos. Nhos gosta di dinheru? Dinheru ka ta dadu ningen. Nhos kre material, nhos ben. Nhos kre material pa pui kaza para todos sta abertu, N ta paga. Nhos kre simentu, N ta kunpra simentu. Nhos kre feru, N ta kunpra feru. Dinheru ka sta da ningen. So si nhos mata-m. Porra. Mi ka nada ku mi mo. Mi dja N kansa mo. Anhos ta fika na internet, anhos ka ten noson di situason di pesoas li. Anhos ka ten noson di kuzê ki mi N ta odja dia a dia. Nos país é pobri, pesoas li na Son Vicente sta na miséria. Nhos ka ten noson. Pamodi ki nhos ta atxa ma ten violénsia? Ma algen sta ta da kasubódi. Algen sta da kasubódi txeu vês pamodi e ka ten kau di kume. É fómi. Nu krê ajuda gósi. Manhan. Nu krê ajuda gósi. Pamodi ki nhos ta atxa ma ten violénsia na Kabu Verdi? Mi N ka krê géra ku ningen. Ama Deus fla tudu isu nu ke para. Mi N ka ama Deus. Amigu es ka ta prende-m. Mi N ka faze nada. Si es ben tenta, ma es ten abuza di mi, ma es ta ben mata-m. Es ten ki lenbra ma es ten família tanbê. Mi N ka kre géra ku govérnu, mi N sa meste apoiu. Ulisses pa ben pa nu ben, nu ta trabadja. Francisco pa ben, nu ta trabadja. Gusto pa ben, nu trabadja. Mi N kre pa nu trabadja. Ken ki sta na puder, nu ta ben trabadja. Nu ben djunta mô pa Son Vicente. Ah, nu ben, nu ben djunta tudu. Mi kela ki N kre. Mi N kre pa nu ben trabadju. Mi N ka kre gera ku Son Vicente. Lombi Tropa, Portelinha, Salamansinha, Ribeirinha, Cruzon Évora, Ribeira de Vinha, Calhau, Lombo Tanque, Bela Vista, Fonte Inês, Fonte Francês, Madeiralzinho, Lazareto, Xande Marinha, pa ben Soncente, dipos João Évora, Zona Espia, Zona Xix, ten munti zona inda pa bai. Ok? Djitsal ten munti zona pa bai. Pedra Rolada ten munti zona pa bai. Salamansa pa bai. Tudu kes zona li, Krakinha, Iraki. Mo ki nhos atxa ma N poi tudu kes nomi li na kabesa? Ah? Mo ki nhos ta atxa ma N tene tudu kes nomi li na kabesa? Mo ki un algen na, na, na 4 dia tene tudu kes nomi li na kabesa? Pamodi nomi di zonas ki tene difikuldadi, di tantu pesoas fla nomi di kes zonas li, ta fika tudu na kabesa. Ka ta sain di kabesa. Inda N ka konsigi bai Ribeirinha, N ka konsigi bai i ten Fernando Pau, N ka konsigi bai Salamansinha, N ka konsigi bai Portelinha, pamodi N kre bai tudu kes kau li. I kes i Cruz de Papa la na Vila Nova. Djuntu Vila Nova la i sobri ajuda di Sonsente manhan e fladu ma devi txiga mas koltxon la na la na la na kopa dja N da nhos nha palavra manhan tudu koltxon ki ten na kopa N sa kunpra N sa kaba ku el tudu tudu koltxon ki txiga Son Visenti na kopa N sa bai la N sa kunpra tudu N sa kaba ku tudu koltxon na kopa. Meste ajuda. Meste ajuda. Nton si si Seba ka fazeba GoFundMe nton? Ah? Si Seba ka fazeba GoFundMe? Ah? Si pesoas ka fazeba doason? Ah? Mo ki era situason di povu nton? I si Seba ka fazeba GoFundMe? Si tudu kel ki dja gastaba, si tudu kes ajuda ki dja nu da li, Seba ka fazeba, mo ki povu staba? Ah? Guvernu liga-m ô Kamara liga-m pa pergunta-m, Seba, mo ku paga pasaji pa bu ben? Seba, Mo ku sa paga estadia. Seba, mo ku sa ta kume. Si ka tinha GoFundMe di Seba. Gosi dja, odju i boka é so na GoFundMe di Seba. Ma bu ka ta pode rezolve tudu prubléma di São Vicente so GoFundMe di Seba. Bu ka ta pode. Ah? Odja. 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 Bunitu, ah? Odja. Kel-li, pesoas na otel ta kume, ta ganha ben. Monti ki sta li é sidadon kauverdianu. Dia dumingu, na ses jantar, ta kume, ta bebe. Ta kume, ta bebe, pamodi ses salárius é 100 kontu, 200 kontu, 300 kontu. Agó, la na kes zóna la, la na kes zóna la, Pesoas sta dentu lata, ka ten kuza di kume, dentu lata, dentu lata, dentu kaza di tanbor, ali ka ta fadu kaza lata, fadu kaza di tanbor. Kes pesoas la. Sa ta odja? Ya. Kes pesoas la, es ten ki kume, sima kes pesoas li. Tudu algen ten ki kume. Nhos dixi saláriu di ken ki sa ta ganha 100 ku 200 kontu, nhos subi saláriu di kenha ki sa ganha 15 ku 16 kontu. Ok? Ok? Dja nhos pega mar, mar ki é di nos. Nhos ka ben di Xina. Anos é rasa más buru ki ten. Anos nu ta pega Xina, nu ta da-l pexi pa Xina da-nu aros ku farinha. Xina ta ben, ta da Kau Verdi un saku di aros. Kau Verdi ta fla, Xina ben bu toma ba. Anos agora nu ta da pexi pa nu fika ku aros. Aros branku, aros branku ta kume. Xina é barku di aros ki sa ta manda Kau Verdi. Xina manda algun ajuda pa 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 kel-li? I nhos ka da Xina pexi tudu? Piskador ta bai li sin, ta ba madrugada interu pa piska. Piskador ka ta pode kume. Xina ta ben ku se barku ku radar, ta txiga ta panha tudu pexi. Anos nu ta pega nu ta da Xina pexi pa nos pa nu fika go ku aros. Ah? Jesse Lumento Ô Jesse Lumento, bu ta fika na kes merda kumentáriu li N ta blokiau di tudu nha redi sosial Ok? N ta blokiau di tudu nha redi sosial Bu ta ba kumenta na katóte bu mai Ok? Bu ta fika li ta kumenta merda N ta blokiau Bu ta ba kumenta na katóte bu mai Moka bu mai I otu kuza, ami N ka ten interesi na ninhun kargu na Kau Verdi no. Minha vida é la Merka la. Ah. Quem que sa manda boca? Mo, mi ninguém ka dan dinheiro de ajuda, mo. Anhos tem que entender, mas mi ninguém ka dan dinheiro de ajuda. Anhos tem que entender. Ma pessoas, 5 mil e tal pessoas, faze doação de 5, 10 dólar pa ajuda São Vicente. N uza nha puder di influensia, N pidi ajuda di 5 dóla, 10 dóla, 15 dóla pa djuda Son Visenti, ki da-m dinheru txeu. Zé Luís da-m 4 mil dólar pamodi nha amigu pamodi N pidi-l, pamodi el konxe nha karáter. Djodje Lopes da-m 5 mil dólar pamodi el konxe-m, el konxe nha karáter. Otus amigus di meu ki da valor altu é amigus di meu pamodi es konxe-m. Agora bo ki da 5 ku 10 dólar, si bu ben pidi-m satisfason, N ta fla-u pidi refund. Bu kre bu dinheru di volta? Pidi pa tras. Sinplis. Si bu ka ta kridita na nha projetu, bu ka ta kridita na nha pesoa, pidi bu dinheru pa tras. Mas ami, N sta li tudu dia ta trabadja, ta subi rotxa, ta dixi rotxa, ta da pesoas ajuda. I ajuda ten ki ben más. Doasons pa Son Visenti é ka sô ropa bedju, sapatu bedju, ropa uzadu, sapatu uzadu, djobe kel ki nhos kabesa. No! Se basta ba faze kontentor pa Son Visenti, kontentor di produtus novus! É ka meste ser Nike, é ka meste ser Adidas, mas é kuzas novus. Material skolar i material médiku. Son Visenti sa ben ten ramédius di Ibrufen di Merka, Tylenol di Merka. Ramédi. Dja sta bon di toma parasetamol ku aspirina. Aspirina ku parasetamol é ramédi antigu. Dja sta bon di tintura. Ramédis ki ta uzadu na Merka, N ta pô na bidon, N ta manda pa li. Ramédi di gripi, ramédi di dor di kabésa, ramédi di dor di denti, ramédi di dengi. Úniku ramédi ki N ka ta traze di Merka é ramédi kornu. Pô Merka ten más kornu ki Kau Verdi. Ramédi kornu dja é tranka fulha. E diskubri ramédi kornu, má mudjer pô-l kornu simé. Tranka fulha é maior kornu di Kau Verdi, né? Kel-li, kel-li, munti tipus di duensas ki ten na Kabu Verdi. Sa ntende? I ka nhos liga boka di kes otu algen ki ta faze live nau. Kes otu algen ki ta faze live, ses audiensia é 100, 200 algen. Rei di Kabu Verdi é mi! Xefi di influensia di Kabu Verdi é mi. Guvernu di Kabu Verdi, ami N ka kre gera ku nhos. Francisco, ami N ka kre gera ku nhos. Ami N kre nhos apoiu pa nu trabadja djuntu. Ami N kre pas, bandera branka, pa nu trabadja djuntu. Pa nu trabadja na pas. Si nhos meste-m ki nhos faze trabadju bunitu, nhos txoma-m, N ta ba filma. N ta ba filma tudu kuza di mpd, tudu kuza di PACV. Ô ki nhos faze kuza bunitu, N ta fla parabéns. Parabéns. Trópas ki sta na rua ta linpa, mákinas di kanbra ki sta na rua ta linpa. Parabéns tudu kuza dretu ki nhos faze. Parabéns Francisco pa pui kasetada na nha rua la txada. Parabéns Ulisses pa ba pidi 10 milhon pa nhu da 10 milhon. Au kel 10 milhon nu pol na strada. Nu bai. Ami N ka idiota mo Alex no. Alex ta sta txeradu ta kumesa koba tudu algen. Ami no, mi N ka ta uza droga no. Ami é konsienti. Ok? N ta akredita. Ami é fã di Olavo Correia. N ten amizadi ku Gugas, grandi ministru. Konxe Paulo Vegas, grandi ser umanu. N ta kridita na Francisco, ta parse bon pulítiku. Ulisses, anho é un bon pulítiku tanbê. Gusto, anho é un bon ómi tanbê. Anhos tudu é bon ómis. Anhos é ómis ki povu skodje. Anhos é ómi ki no nu skodje pa lidera-nu. Kuzê ki sta ta pasa? Nu meste nhos. Nu ka sta preokupadu ku kel últimu kuatu anu. Nu krê oji, na Son Visenti, pa nu djunta mô. No, nu ka krê ki sabe kuzê ki pasa antis. Nu krê rezolve prubléma di Son Visenti. Sô isu. Nu krê rezolve prubléma di Son Visenti. N ka kre géra ku ningen. N ka kre géra ku ningen. N ka kre diskuti ku ningen. É klaru ki na nha live si, N pode papia algun kuza ki algun algen fika xatiadu ku mi. Nhos diskulpa-m. Ami N ka perfeitu. Ami é. N fla minina ki da 5 dóla pa e ka xatia má. Ceci Rodrigues pamodi e da 5 dóla i e xatia. Só pamodi N fla ma kes algen ki da 5 dóla pa ka xatia dja xatia. Ok, anhos ki da 5 dóla, anhos é inportanti. Má Ceci, N pode ter faladu eradu, má diskulpa-m. Má si bu kre bu 5 dóla pa tras, N ta da-u el pa tras. Nu ka meste géra, no. Bu 5 dóla sa ta due-u, N ta da-u pa tras. Bu sa ntende? Nu bai, nu djunta mô. Mi N ka inimigu di ningen. Mi N ka inimigu di govérnu. Mi N ka inimigu di Francisco. N ka inimigu di Ulisses. N ta adimira nhos tudu pulítiku. N ta adimira nhos kapasidadi di nhos, munti di nhos sai la di baxu pa subi na vida. Ami nhos fan. Ma gósi, nu precisa djunta mô. Povu ta fika ta kritika nhos, ta kritika nhos. Ami gó N ka sta kritika nhos. Nhos ka sta ntende ma mi N ka sta di géra ku nhos. Nhos faze monti promésa. Anhos é nos speransa. Speransa di povu ka pode ser sebá. Seba é malkriadu, Seba ta manda moka mai. Kel-li é kuzê ki sta kontise. Speransa di povu dja bira Seba, un stúpidu, ka ta ruspeta ningen, ta manxe ta koba na internet. Nton é Seba ki é speransa di povu gósi? Seba ta manxe ta koba, ta manxe ta fala merda. Seba nen ka gostadu del. Nton Seba ki ten ki ben faze trabadju di munti pulítiku. Seba ka ta vive li, ka ten fidju li, ka mora li, ka ten nada li, ka ten konta li, ka ta ganha nada li. Seba, kel stúpidu li, kel palerma li, kel buru li, kel mal idukadu li. Nton é mi ki é speransa di povu? É mi ki o pesoas odja ta, ai Seba, é mi? No, é nhos. É nhos responsabilidadi. Povu vota na nhos. Francisco é presidenti di Kama di Praia, ma el ta resebe dinheru di governu. Si Praia sta dretu, nu ben djuda-l Son Visenti. Anos é Kabu Verdi. Tudu pode djuda. Dinheru ki Kama di Praia ta resebe, mas txeu ki Kama di Son Visenti. Pa ben, pa djuda tudu. Francisco se sonha ka kre ser primeru ministru, pa ben djuda tanbe. Ken ki djuda mas txeu, N ta apoia. Kualker pulítiku ki ben Son Visenti ki djuda mas txeu, kel-la ki N ta apoia. 2026, N ten un partidu pa N apoia. Kel ki N odja ta faze pa Son Visenti mas txeu. Kel ki N odja ta faze pa Son Visenti mas txeu. Ki dipôs pa faze pa otu ladu. Nu ka kre strada no. Ka nos ben ku koru, ku strada, ku e statua. Nu ka kre statua no. Nu ka kre statua. Nu ka kre statua. Nu ka kre kampu futibol. Nu ka kre sentru disportivu. Nu kre kaza pa pesoas mora. Kama pa pesoas deta. Ramédius na ospital. Duentis, ivakuason. Kondisons pa difisienti. Kondisons pa kriansas ki nase ku prubléma i kriansas órfon. Kel-la ki nu kre. Nu ka kre státua di Amílcar Cabral, státua di kel-li, státua di ómi di pédra, 9000 kontu, ómi di kel-li. N ka kre. Ok? Nu ka kre státua di algen ki dja móre, nau. Nu kre odja ason di ken ki sta vivu. Nu ka kre sabe di kel ki dja fazedu na pasadu, nau. Nu kre odja ken ki sta faze gósi. Ok? Seba ka pode ser speransa di povu. Tininhu ka pode ser speransa di povu. Zé Luís ka pode ser speransa di fogu, di pogu, di fogu. Ok? Ami rikus ka gosta di mi. Ami kopuletis ka gosta di mi. Rikus ka gosta di mi. Atxa ma rikus sta kontenti pamodi N sta li ta djuda pobri? Rikus ka gosta di mi. Tevi un artista oji di Son Visenti pasa na mi na otel ignoran. N pasa se frenti se ignoran. Dipôs es ta ba da ma es ten amor pa Son Visenti, ma o ki es odja-m, es tene ódiu. Es é un monti ki tene siumis pa un sta li ta djuda Son Visenti. Artista pa mi é Batchart, grandi ómi. Artista pa mi é Batchart, ki ómen! Kel-la ki é ómi, porra! Kel Batchart di Son Visenti la, bu ta odja se pájina. N fla si, Batchart, nu ben distrui, distribui i kolxon. El fla, Seba, mi nha trabadju é tra téra dentu kaza di algen. Mi nha trabadju é konstrui kaza. Grandi ómi, porra! Kel-la ki é ómi, porra! Kel-la ki debe ser nhos ídulu! Nhos ídulu debe ser Batchart. Grandi ómi. Bu ta oia kel gaju tudu dia dentu kaza di algen, ta karega ku pikareta, ta koba txon, ta rekupera kaza di pesoas. Batchart. I tudu os otus voluntárius ki sta li ta trabadja, tudu voluntáriu di staff promo i tudu kes rapaz ki sta na konstruson, tudu. Sasá ki ta sta djuntu ku mi. Marvalho ki ta sta djuntu ku mi. Rapaz Txoba, Nuno Sérgio, kes otu rapaz ki ta sta djuntu ku mi, otus rapaz ki N ka sabe nomi, tudu algen ki N ta inkontra dentu di kel jardin la, nhos tudu nhos sta di parabens. Diego, Fatudja Kite, Jocelyn nu ka mutu ta da ma e sta la ta trabadja tudu dia. Aloba so na gera ku mi ma e sta trabadja tudu dia. Zé Luís, Pipa ta trabadja tudu dia. Kes pesoas la ki nhos debe valoriza. I nos, repórter di povu, N sta torna fla govérnu más un bês, nu ka krê géra ku nhos, nu krê pas. Trabadja. Nhos ben. Nhos ben. Nu sta meste nhos. Nu sta meste nhos. Tudu na pas. I artistas, ka nhos ben kel kuza di tra fotu pa nhos parse no. Mi N ka kre algen pa ben tra fotu no. Mi N kre omi pa ramanga kalsa pa trabadja. Kalsa ku sapatu ku kamiza pa trabadja. E ka pa ben pa tra fotu pa poi na facebook no. É pa trabadja. Se ba ta influencia, se ba tene dinheru. Nhos ben toma dinheru nu trabadja. Nhos ben nu ben trabadja. Tudu na pas. Nu ben sela un pas. Nu riuni un runion. Talvez un runion entri guvernu, kamara i tudu kes voluntarius. Nu faze un runion. Na runion, nos tudu é ómi. Nos tudu nu sta unidu di faze o dretu pa Son Visenti, pa guvernu xinta ku nos, pa Kámara xinta ku nos. Nos ki é líder, nos nu ka krê géra, nu krê rezolve prubléma di nos povu, nu krê rezolve prubléma di pesoas. Nu krê intende kunpanheru. Si nhos ben ku ideia di djuda, ami N sta li ku nhos. N ka inporta ku partidu. Ami N krê pui alegria na rostu di pesoas ki precisa di ajuda. I ki fiki ben klaru, ka tene nada kontra ninhun guvernu, ka tene nada kontra ninhun partidu. Ki fiki ben klaru, N ta ruspeta tudu kel ki guvernu faze ate oji. N ta agradese tudu kel ki mpd dja faze pa povu, tudu kel ki psv dja faze pa povu, mas nu pode faze mas. Obrigadu nhos tudu ki luta pa Kabu Verdi, tudu pulitiku ki luta pa Kabu Verdi, nhos pode faze mas. I nes mumentu li, nu prisiza di nhos. Algu ten ki ser fetu. I nos speransa é nhos. É ka pa nhos invisti dinheru na festival ku festa di kel-li, festa di kel-la, ki é sô kopu di. Nau, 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 nau. Bu ten inprezárius li ta ganha monti dinheru, bilionárius dentu di Kabu Verdi. Ok? Pa ben. Ok? Nhos ten un bon dia. Nhos ten un bon dia, un boa noiti. Si N papia algun kuza mariadu, nhos diskulpa-m. Ami N ten ki sai di Sonsenti. Si nhos ka da-m ranja-m lugar na avion manhan, N ta munta barku N ta bai. N ta bai di barku. Ka ten prubléma. Dja N faze-l antis. Dja N viaja Praia Sonsenti di barku. É ka primeru bês. Ok? Ki Deus abensua nos tudu. Ki Deus da-nu boa simana, un boa sigunda-fera. N sabe ma nha live ta txiga ti na gabineti di tudu algen, mas kre pa povu, pa nu trabadja. Ok? É isu. Dja N fala monti kuza. Live li ta ben sta na YouTube, ta ben sta na tudu kou. Ken kre xatia, xatia. Tem nada a faze. Mi deta na nha kou. Ka ten nada faze na rua. Di rasta, I love you também. Ok? Di rasta, I love you. Nha família, ami loru na nhos. Nha família, ami loru na nhos. Nhas irmon, nhas irmá, ami loru na nhos. Nhas fidju, ami loru na nhos. Nha mudjer, ami loru na bo.